ibu-ibu hadirin yang kesemuanya berbahagia, acara selanjutnya, kata-kata penerimaan, nasihat di seputar pernikahan yang dilanjutkan dengan doa yang akan disampaikan oleh Bapak Ustaz Akhiruddin, S.Pd., M.Pd. Kepada Bapak, waktu dan tempat dengan hormat disilakan. Paraja gantung minung olo, apa matekko ka mattaju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa khalaqa kulla zawjaha wa batha minhuma katsiran rijalan wa nisa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Oppong malebbikeng, silessureng malebbikeng, engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Sukkuru maraja mappoji ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyawe essoe merupakan takdir bagi kita semua berhimpun dan berkumpul di tempat yang sangat sederhana ini. Idi tau mattajengnge ri Soppeng, mappammula tette 6 siap-siapni tajengngi tamuta pole Bone. Tetapi alhamdulillah, hampir jam 11 baru kemudian tamu yang ditunggu-tunggu itu tiba di tempat ini. Namuni engka sisala wettu, nekia iya mancajie minasa maneng pole ri idi'e, iyanaritu engkaki talle ri onrongnge iyawe'e dengan keadaan selamat. Mamuare'i matti passilawangenna botting makkunraie pole Soppeng lao ri Bone, tallei ri onrotta ri Bone juga dalam keadaan selamat. Papua malebbikkeng, silessureng malebbikkeng engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Lebbi riolo iko ritu keluarga besar botting makkunraie, khususna ri laleng asenna duae pajajianna, Bapak Lasakka sibawa Ibu Hasna, marillau addampeng maraja riolo alebbiretta maneng. Benengngengngi engka koritu ada-ada, engka pangkaukeng, engka sipa, de nasitinaja koritu ri beneditta rilolongeng ri lalenna iyawe onrongnge. Dan saya yakin mungkin memang ada. Tetapi Bapak Ibu sekalian, tentu dengan penuh kebijaksanaan mampu menerima semuanya itu dengan lapang dada. Nasaba rissengngi makkedae alena duae pajajianna botting makkunraie adalah manusia biasa yang bisa saja melakukan kesalahan dan kekhilafan. Pada toha idi maneng yawe'e, termasuk adalah manusia biasa yang juga bisa melakukan kesalahan dan kekhilafan. Nulle kapang assijancingetta engkaki ri onrong yawe'e antara jam 8 sampai jam 9. Iya, setengana 10 haruska mappaguru, terpaksa saya harus hubungi. Makkeda de tu na ujaji tama mappaguru nasaba takkala engkana nennia wakkatenninni jancie untuk kemudian membersamai keluarga besar Bapak Lasakka di tempat ini. Bapak Ibu sekalian, makkotoparo paimeng, maladde iko ritu mattarima kasih lao ri idi maneng. Nasaba apolengetta nennia addeppungetta ri onrong iyawe'e bukan sekedar bermaksud untuk menyaksikan kedua mempelai duduk di pelaminan. Naekiya akkatta marajata dega laing millau doangengngi ko ritu alena ana'ta botting parue, mammuare'i nalolongengngi ko ritu atuo-tuongeng keluargana sakinah, mawaddah, warahmah matti. Bapak Ibu sekalian, narekko tangnga-tangngai Musnafir, Musnafir di? Ya. Musnafir, witai garetta'na Musnafir, de seddi mateppo makkeda kurang lebih 100 kilo belana nappa nalolongeng jodona. Padahal sikomua egana ko ritu makkunrai labeki. Tetapi yang ingin saya sampaikan makkeda denre alena pangajie napalettukekki ko ritu adanna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum." Saisai pole ko ritu ritanra kuasangenna arajangenna Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu termasuk dalam persoalan Musnafir mendapatkan jodoh. Narimakkuannanaro ndi, yakin dan percaya makkedae assilorongenna parettusetta sibawa Amanda itu bukan semata-mata karena kehendak kita. Naekiya engka toko ritu riorennuna Puang Allah Ta'ala ri lalenna. Nasaba benengngi degaga sukku bateta makkareso, sukku bateta mamminasa untuk paddupai iyawe'e abottingenna ana'ta, dua ana'ta. Benengngengngi de napurio Puangnge, tennaulle to ko ritu jaji. Dega nakkoro, Pak. Pasti. Itulah tanda di antara tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro Musnafir, Amanda, bahwa pertemuan jodoh antara ananda berdua itu nasaba elona ko ritu Puang Allah Ta'ala, maka terimalah apapun bentuk kelebihan Amanda dan Musnafir, apapun bentuk kekurangan Amanda dan Musnafir nanti, tatarimai sibawa ikhlas, sabbarakengngi. Nasaba de namungkin Puang Allah Ta'ala ko ritu pasijodoki, pasiruntu'i ko ritu parekkusetta. Benengngengngi engka ko ritu kekuranganna Musnafir, engkai ko Amanda monro ko ritu pajampe'na, nawedding sokku. Sebalikna, benengngengngi engka kekuranganna Amanda matti Musnafir, ko itu ri aleta ni monro pajampe'na untuk pasokkuna. Jadi tatarimai. Tanamkan di dalam hati bahwa ini adalah takdir Allah. Depa tu massu mitai tajanna lino. Pura napattentungenni Puang Allah Ta'ala makkeda, Musnafir, jodomu matti ri lino. iyanaritu Amanda binti Lasakka, belana bolana pole kuri bolamu kurang lebbi 100 kilo belana. Bapa malebbikkeng, saudara malebbikkeng kere masih Puang Allah Ta'ala. Tujuan membina rumah tangga adalah merupakan perintah Allah. Oke, siap. Satu, dua. Nacontohkanni pangulutta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narimakkuannanaro dalam membina rumah tangga ke depan, tapancajiwi kuritu agama sebagai pondasi awalnya. Nasaba narekko matedde mui pondasina matti rumah tanggata, apapun halangan, apapun rintangan, apapun cobaan yang diberikan Tuhan dalam menjalani hidup rumah tangga kelak, insya Allah tetap akan abadi selamanya dan akan bubar ketika kemudian takdir ajal memisahkan. Bentuklah rumah tanggata sebagai rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Saya sering mengatakan rumah tangga yang sakinah itu bukan rumah tangga yang selalu tenang, adem, tentram. Degaga kuritu pangewang-pangewang ri lalenna. Bukan itu yang menurut saya yang dimaksud dengan sakinah. Tetapi keluarga sakinah, keluarga yang sesekali terjadi perbedaan pendapat di dalamnya, engka appangewangeng, naekiya perbedaan nennia appangewangengnge bukan menjadi alasan untuk kemudian membubarkan daripada hubungan rumah tangga yang telah dilalui. Nasaba narekko meloki jujur, degaga rumah tangga de napura kuritu siappengewangi. Uruane makkunrai namuni ustaz maneng, ustaz, ustazah siala, tette toi engka pangewang ri lalenna. Dena mungkin degaga. Dega nakkerubu. Betul. Pasti. Itu pasti. Dan memang salah satu di antara untuk jalan mencapai kemajuan harus ada perbedaan. Perbedaan yang di-manage dengan baik, ditata dengan rapi, akan melahirkan irama yang sangat enak untuk didengar. Medengengi musik e, genrang mi bawang simata-mata. Degaga koritu gitarna, dega orgenna, dega elonna, maka mungkin akan menimbulkan sebuah kebosanan di dalam menyimaknya terus-menerus. Tetapi perbedaan-perbedaan tersebut diolah menjadi satu, menjadi sebuah instrumen yang kemudian menarik hati kita untuk terus mendengar dan mendengarnya.